on rattajuhil Linnon Mino. Saara võtsid ära, aga Linnon Mino. Mulet ei oska, aga Linnon Mino. Prügi on maas, aga Linnon Mino. Rongist jäin maha, aga Linnon Mino. Käimine on keelatud, aga Linnon Mino. Väljas on külm, aga linn on minu. Street workout, aga linn on minu. Saksas ei käi, aga linn on minu. Tööd ei ole, aga linn on minu. Hidra on katki, aga linn on minu. Turg on tühi, aga linn on minu. Pesta ei saa, aga linn on minu.